हाय फ्रेंड्स, सर्वेषां स्वागतम। टुडे अ सुभाषिता। योजनानां सहस्रं तु शनैर्गच्छेत पिपीलिका अगच्छन् वैनतेयोऽपि पदमेकं न गच्छति। योजनानां डिस्टेंस ऑफ किलोमीटर्स, सहस्रम 1000, तु definitely, शनैः slowly, गच्छेत goes, पिपीलिका ant, अगच्छन् doesn't go, वैनतेयः eagle, अपि also, पदम foot, एकम one, न not, गच्छति goes. Ant travels slowly thousands of kilometers, but an eagle who is recognized for his fastest flying can't move a foot also if he doesn't want. The man should take interest in his work, then only he will get success. ಇರುವೆಯು ಸಾವಕಾಶವಾಗಿಯಾದರೂ 1000 ಮೈಲುಗಳನ್ನು ದಾಟಬಹುದು. ಆದರೆ ತನ್ನ ವೇಗಕ್ಕಾಗಿ ಪ್ರಸಿದ್ಧವಾಗಿರುವ ಗರುಡ ಮನಸ್ಸು ಮಾಡದಿದ್ದರೆ ಒಂದು ಪಾದವನ್ನೂ ಸರಿಸಲಾರ. ಮನುಷ್ಯನು ತನ್ನ ಮನದ ಸಿದ್ಧತೆಯಿಂದ ಗುರಿಯನ್ನು ಸಾಧಿಸಬಹುದು. ಧನ್ಯವಾದः. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು.